Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tay ikalyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Sandro. Adi na kaya't apadakamat ti lugar na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Adda babae anasikughat. Ngam saan nga iso ti ingkalaysak gapo tamabainak. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Sandro. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ala, agawaan nyo ti mga anak ko. Ang mga numala daw kayo di pagadalan nyo. Wan tatang. Tatang. Ada ko madamagak. Anya day talilyan anak. Sige, agdamag kalat ta. Tasong batak. Ada nga min activity media school ita. Mabalin ka di nga iladawam ni nanang? Tapno isulangan ti drawing ko? Manang, tilaangan ladawan day dinanang ko ti drawing mo. Adda nga min tiladawan na kanya. Tapno oray na tayan, malaglagip kulat ta. Saan ang mabalin, ading ko? Masapul ka no atiladawan ti pudno nga inak ti drawing ko. Naimbag pa'y ngarutkan ka. Awan parikot mo. Gaputada ka na yung tiladawan day di mamin. Alakid din. Mangan kayon. Tapno saan kayo amaladaw? Bayam, biro kak to tiladawan ni nanang mo, Lilian. Taison to ti drawing mo. Ne, Tata Mariano, anya ter aramiden nyo dito'y balay? Ay, kayat ko lang nga ite di ti apukok da ito'y prutas, barok. Sana balay, sa anak ngagpakita kenkwana. Nasayat mat nga rod, Tata. Ala, yagyon da kita, kitagawit kayon. Ato'y barok. Hanggang mabalin ka di asiripag lang ti apukok. Kinapudno na. Kaya't ako mustain ni Magda ti anak yo. Masyanak kenkwana. Gaputa ka na yun nga agsangit nga agpakpakasay. Ako yugak kano dito'y balayo. Kailiw na ni Lilian. Gaputa nasuro ka na sa nga pulo at taway na di na nakadin na ti ubeng. Ala, tapno awan mat may bagbagayo. Mabalin nyo matkit di akasarita ni Lilian. Ngayon pa nga asyo. Tas saan nyo kumaadakdakamaten ti urean niya may papan iti inana. Ay ikarik barok. Katagyamanak. No ipalubos mo ang makasaritak ni Lilian. At damot langin may bagak iti anak ko. May papan iti anak na. Pasensya kayong tata. Ngamjak kayat ama ibabain ti anak ko. Numaamuan na ti kasasaad ti inana. Saan mo kumamot na dagdagan ti sa mamarikrik na kita, barok? Impalubos na. Nga agnaad ken ka ti anak yo. Kaputa ko na amas na pimpintas ti masakbayan na. Ngam di mo mat kumaunay imamag ti anak ko, Sandro, barok. Sandro, nakita ti panagsaritan dagiti aglulo di tarubayan itay. Napasnak mat ti panagsarita da. Imbagayo ka din ti kinapudno, maipapan iti inana. Di yu ibagbaga day tatatang. Amangan no mangag na. Ken amangan no agdamag manen, maipapan iti inana. Jak kayat nga damaamuan na, maipapan kini Magda. Gaputa na kababain. Amangan no makisinarak to kid diti anak ko kenkwana. Kat maamuan pa'y ti tao nga iso ti inana. Apay, aging ga ka di ita. Kat saan mo pa'y laang akayat nga ibagat ikinapudno iti anak mo. Balasangan ni Lilian. Ay, masyanak pa'y din kenkwana. Gapo tamamin anong agdamag kanyak. May papan iti inana. Saan, tatang?
nakababain. Siguro, talaga na eranta asaan amam-amo ni Lilian ti inana. Gapo iti sitwasyon na. Daytoy lang ti may bagak anak ko. Awan ti palimag asan a maibutaktak. Tatang, Oh, apay, Zoe, anak ko. Anda ka di kahit mga ibaga? Apay, akas na ti panangkitam kanya. pasensya kayong tatang. Ngam, jak ingagaraan ang agtisaritaan nyo itay kinilolo. Anya saritaan mi ti kunam, anak ko. Adumat dagiti nagsaritaan mi itay ah. Tisaritaan nyo, may papanitipod no nga ina ni Manang Lilian. Anya. Uwing tatang, ngam para kanyak. Nasaysaya at ama-am-am mo ni Manang Lilian tipod no nga inana. Apay, mailimad yu ka di iti agnanayon ti kinapod no. Sumardeng ka, Zoe. Di mo amuti bagbagam. Sige. Ingkan iti silid mo, kat maturog kan. Kat awan ti dakda kamatam iti kapsat mo. May papan iti naamuam. Naawatam. Uwan tatang, ngam saan kayo ko mga agungot? Ibagbagak laang matipod no. Katrumbang laang ngay bagayon ti amin kan kuana. Karbangan namat ama-amuan tipod no. May papan iti kinatao na tatang. Sumardeng kan kunak. Di isuro iti rumbang aramidag. Naawatam. Pasensya kayong tatang. Sige nga ron, sumra ka kon iti silid ko. Naimbag abigat yo, tatang. Sige, agtugaw kayo. Tay timplaan kayo iti kape. Agyaman anak. Nasapa ka ba't anagriing? Ada ka di sa rekyo, di pagadalan nyo ita Sabado? Awan, tatang. Ngam, kayat kayo nga ilutuan. Gaputaamok nga adda sa rekyo ita. Kasta ka di. Ay kadagyaman na ka. Nasingpat ka talaga. Imala ka iti inam. Agpaiso, tatang? Wen, anak ko. Iso na lang ta. Anya? Awan, anak ko. Sige, kitnit. Itimplaan nak iti kapek, kaya't ituloy mo ti agluto. Tagigiddan tayo nga agar mo, Sar. Sakbay ang mapanak iti trabaho. O sige, tatang. Ngam, amoyo? Ti kakaiso na a wish ko inton birthday. Kat ti maam-amok ko ma. Kan makadanak ko man ti inak. Lilian, pangasim. Lipatem ko man ti may papanitinam. At danday jay iti adayo a lugar. Kat santon nga agsublipay. Ngam, apay, tatang. Anya ti rason asaan tayo ang makaden na ni nanang. Insukat na tayo kadi iti sa bali? Saan? Ngam imadayo. Gaputa mabutan iti responsibilidad. Anya? Kasta ti kababalin ti inak, tatang? Wen, iso alipata mo ti may papankin ko na. Tapno saan ka masaktan. Ipasnak mo kit iti agadal. Tapara matlaangkan ka no makaturpos ka iti panagadal mo. Magda. Sandro, pangaasim tapastrakan na kami kanitatang. Ada na patag nga ibagak. Alay, sumra kayo. Ay, agyaman kami, Barok. Alay, agtugaw kayo. Tagsasarita tayo. Napatag ti kayat ko apagsaritaan ta, Sandro. Kat may papanday to'y iti anak ta. Anya ti kahit mo apagsaritaan ta, may papankan ko na. Saan ko analipatan tinagtulagan ta? Tinagtulagan ta. Ngayada yung kanyak ni Lilian gapo iti kasasaad ko. Ngam pang-aasim ko ma. Kayat ko ang makasarita ni Lilian. Kailiw ko una yan. 15 atawon anayada yung kanyak.
Awan rabi iasahan ak agsangsangit gapo iti ilim ko kan Namiris ko. Asaan ko maarumbang nga imanugot ak nga inya dayom kanyak ti anak ta. Ngem pagsayaatan ti anak ta ti pampanunutak. Baybayamon ni Lilian nga agtalinad iti sidong ko. Saanan arumbang nga agpakita ka pa'y? Sigurado lakit di ama ibaba intulaan ti anak ta. Numaamuan dagiti tao asika ti inana. Pangaasim ko, Masandro. Kaya't konti agpakita kan ko, Kayat ko amaara ako. Kayat ko ti agbalin nga ina. Para kan ko, Saan na kan akasapulan ti anak ko? Di makkal nga uray awan ka iti danana. Tanangam ti panagsasaom, Sandro. Sika ti akin pagayatan iti kastoy anapasamak. Saan ko maanagin na dayo dagiti agina? No saan mo adin niktaran ti anak ko? Tata Mariano. Ala, pagsaritaan nyo anaimbag ti pagimbagan ti anak yo. Rumbeng lang nga maamuan na ti pudno, may papan iti kinatao ti inana. Lilian, anak. Apaya di na kaya ta kasarita. Ada ka di basol ko? Tatang, apaya nagilimit kayo kanya. Anya ka di deta nga ibagbagang. Awan tiin limit ko kan ka. Pasensya kayon, tatang. Ngam imbagak kinimanang tinangag ko ang nagsaritaan nyo kada na magda iti kalman. Anya? Nangag mo? Uwan, tatang. Kadyak kaya't gagilimit kinimanang. Gapot na amok anabayagan nga arapaap na ama-am-am mo ti inana. Tatang, anya ti aramida. Kagura nakmatan ti anak ko. Kat ti pagdandanagak. Amangan sumurot iti inana. No apay ngamin ang nagpakita pay laang ni Magda kini Lilian. Urnusin niyo kitdain ti maipapan kada kayo kan ni Magda. Amaw ngaging gaita kat ay ayatang pay laang. Madlaw iti tigtig na imaw. Nagpailuyos kan tumat ka dagiti sasaw ti tao. Ngam ibagakan ka. Panawon matayin tapno surutan ti pudno ariknam. Agbalin ka na punaw iti bagayim. Tadi mo aramidin day ta. Amangan paikit day numapukaw mo ti anak mo. Diyak kaya't ang mapasamak na itatatan. Ipatpatig ko unay ti anak ko. Kat diyak ilibak. Pudno tinasauya. May papankin ni Magda. Sana napukaw ti sigod a panagayat ko kenkwana. Ipatpatig ko ni Magda. Itilaksid ti kasjay akasasaad na. Anya ti kaadam dito balay, Sandro. Nayaw-awan kan samad. Amumatan ti daalan nga umay dito balay ita. Pangasim. Agsarita tayo, Magda. Pagsaritahan ta ti may papaniti pagsayatan ti anak ta. Di mat ko nam. Asaan ako nakasapulan? Kat okay laang nga oray awanak iti panagbiagyo iti anak ta. Pakawanan na ko, Magda. Sana rumbang ti kasjay ngayong bagak. Amom ka di. Nagbalinan analiday ti anak ta. May kawak. Kaputa sigod anaragsak kan naganayagay. Hangamita. Nagbaliwan. Anya ti kayat mo asawan. Magda. Hindi. Inarakop nakmatan. Kailiw kan. Kat sapay la kumata mapakawan nak. Kinapudno na. Saan ang napukaw ti panagayat ko kan ka? Pangasim, Sandro. Saan ako napang namnamahan? Amok, ibain akmat laang. Gapot amay... Di ka nagsawapay. Agkasartakit din. Tapno agsublimet at tisigod a kinaragsak ti anak ta.
Kinapudno na. Amon ni Lilian ti may papankan ka. Amo na ti kinapudno. Wen, Magda. Iso nga urnusen tan ti may papan ka data. Para mutlaang iti anak ta. Sigurado ka iti dayta pangadeng mo, anak ko? Makikalaysa ka kini Sandro? Wan tatang. Naameris ko arong banglaang ang mapukal ti pamilyami. Tapnon anay ti ragsak ti anak mi. Amok adakal tinagkurangak kadagiti aginak, tata. Ngam pangasiyo, tay palubos yo kumaalito pak ti amin. Sigurado ka? Di met ibain mo ni Magda nga anak ko. Gaputa may sa abulsa. Tata Mariano. Dahil dati sang kay bagamid eh. Aday tamot lang ti makagapo. No apay nga inlimid mo kini Lilian no asino ti pudno nga inana. Nakaamiris akong tata. Kaya't ko nga ilintag tinagdakkala nagbidutak. Kat sapay la kuma. Tay palubos yung aramidak na ita. Ala, suportarak ti panggedeng ti anak ko. Ngam sapay la kuma. Tadi mun ulitain ti panang pasakit mo iti anak ko. Ikarik tata. Takdarak ti panagayat ko iti anak yo. Lilian anak, pakawanan na kuma. Nagilimit akin ka. Impagarup ko ngamin, anasaysaya at adi mo maamuan ti pudno, may papanitinam. Gapoy ti kasasaad na. Lilian anak ko, makawanan na ko ma. Gaputan nagbutangag, nga amang ano saan ko ang matakdaran ti panagbalin ko nga inakan ka. Nga nagsaga ba, gapo iti kamali a desisyon ko. Nagbayag nga inarapaap ko ang makadan na kayo, nanang. Impagarup ko, no talaga asaanan ang mapasamak na ito eh. Diyaka mo, no anya timarik na kita. Pakawanin na ka na ko. Nagbali na ka man naging bubukod. Impagarup ko ngamin, no husto ti kasdya a desisyon ko. Ala, Lilian na po. Pakawan mo dagiti dadakkel mo. Kat mangrugi kayo kas may sa pamilya. Naragsak a pamilya. Manang Lilian, naimbag ka pa'y. Si bibiyag pa'y gayam ti pudno nga inam. At dapay tiyansam ang makadan na. Idinto ta siya, awanan. Gaputan na tayo ni mami. Iso apakawan na mo ni Nana Magda. Tapno mabukilan ti pamilyayo. Kinapudno na, Zoe, ading ko. Papasak la idan. Ngam kinapudno na, napakawan ko idan. Ay? Pudno ka di, anak. Napakawan na kami, kininanang mo. Wen tatang, katsapay la ko ma. Tamabukalan ti pamilya tayo. Tapno mariknak mo ti kaaddayo pa lang ang naganak kanya. Ikarik anak ko. Mapasamak na ita. Kat iti kabitan na panawan. Ikasara ko ni nanang mo. Kat ison ti agbalin nga inayo nga kapsan. Agpaiso? Ay na, nagmayatan tatang. Naragsakak para kada kayo. Nakaragragsakak, Sandro. Itilaksi dagiti saan anasaya at anapaspasamak. Naurnos tayon asa nga pamilya. Kunak no jakon makaden na ti anak ta. Nasaya ti Diyos kada tayo. Tayong palubos na amabukal tayo matlaeng. Ita tanalpasan ti kalaysata. Mangrugi tayo kas may sa anaraksak a pamilya. Ipatpatag kayo a pamilya. Kat ikarit. Saan ako nagpadiktar kadagiti tao. Ngawan sa bali a pinanunot da. No di timang dilaw iti sa bali. Ita,
Naragsak kami asa nga pamilya, Mr. Lonely. Gapo tanabukal kami matlaeng. Ket gapo iti day di apasamak, nasursurok ti may sa abanag. Asaan anasaya at ti basta dumngeg ken agpailuyos iti ibagbaga ti sabali a tao. Kastan ket agyaman na. Tuy pagayam mo, Sandro. Sandro pagayam ko, nasaya at met. Tanasapsapa anak amiris ka. Naamiris mo ti bidnot apangeddan mo, sakbay anapirdi ti biyag ti anak yo. Saan ngamin ama ibasar iti kasasaad ti may sa tao, noan niya ti kabaalan na nga aramiden. Nang runa no daytoy ket may sa nga ina. Ala, sapay la ko mga rod, tagtultuloy yan ti kinaragsakyo asa nga pamilya. Bueno papagayam, ingka nangaganti pan na kay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan na Sandro, adi na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Kan sound effects, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tayo ikanbiyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Liam, iti syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay to'y pakasarita ak iti bihag, tabarang makaitad iti adal kadag iti padak, iti sitwasyon. Bueno papagayam, intay denggan di pakasaritaan ni Liam, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Apay ka di manen Mario, anya ka di tibagam kanyak. Talaga nga day bagakan ka. Anya ka di dayta, apay akas lama kaungat ka manen. Sip-sip ka iti manager tayo dito yung massage clinic. Gapo ka di, taado ti request mo. Agsip-sip ka matan. Awan kit dit bain mo ha. Laglagi pa, nga agpapada tayo lang abulsak nga agmasmasahay ditoy. Awan kinapudno dagitang ibagbagam Mario. Di ka kumamot agsaw iti kasta. Talaga lang amin nga ado dagiti mayat nga agpamasahe kanyak. Ngam sana ka sip-sip. Anya saan? Sip-sip kakit di day tatipod mo. Panawan ka man langan ditoy. Masurunak laang ang makisarsaritakan ka. Unay ni Mario. Talaga nagdakas ti panunot na. Nagmadi ti ugali na. Bulsak lang aroda na kaskanyak. Nga managatap pa'y laing. Anya, kasta timbagbagakan ka day di Mario ko naman ako. Wananang. Ngamjaklatan tinutupan. Tapno awanan ti Riri. Nasaya at tikas dyan nga inaramid mo, ading ko. Tagpa kong babalatan. Ado ngamin at talaga dagiti umapalkan ka. Nang runa, kat talagamot nga ado dagiti customer mo. Ado dagiti mangsapol latakan ka, gaputa si kalat ti kayat da. Husto ti kabsat mo anak ko. Saan ka amakiap-apa? Gaputawan maganab mo anasayaat. No bilang tutupam dagiti kakasta at tao. Agbalin kalata na pakumbaba. Talaga adya kayat ti makiapa, nanang. Manang Ayra. Isu nga agan anusak, aginggat ka ba alak? Nalpas ka din na nagmasahe, Liam. Wen, Sir Rudy. Nabanogak nga rod. Gaputa nagsasaruno manin dagiti customer ita. Kat nagasat ka, gaputa adulatan dagiti mayat nga agpamasahe kan ka. Kat day tatiam mo, no apay nga apapalanda ka dagiti kakadwam. Apay ko mga apalandak, sir. Idinto tar aramidak lang ti trabaho kas masahista.
At daayat iti panagtrabahom. Kat day tati marik na dagti kliyente. Banag nga awan ka dagiti daduma. Numampay saan da ngay baga. Ngam kwarta lang ti makagapo. Nuapay nga agtrab-trabaho da. Sana kakasta, sir. Pudno ti kunayo. Masapol ngamin nga daayat. Tapno naragsak ka nga trabaho. Husto ka, Liam. Ay gayam. Nabuhak tinaramid kan ka ni Mario. Kat na imbaga, tadi mo tinutupan. Awan mat magunggunak. Nututupak ti kasjay nga aramid na, sir. Binaybay aklatan na. Sana bali. Saan mo't apudno dagiti pagpabasol na kanyak? Sanak mo't asip-sip kada kayo, sir. Dahi talaunay ti kayat ko kan ka. Talaga anapakumbaba kalat. Nga uray madin ti aramidin da kan ka. Diyak ngamin kayat ti gulo, sir. Ken, nasaysayat matlaeng, no agpakumbaba aklat ta. Nga uray adda dagiti mang tagtagibasit kanyak. Ay, agyaman ak. Nalpasak matlangan na nagbasahin. Agtugawak pa lang dito isang ti massage center. Ay, kasta unay abannog ko. Ta nagsasaron naman ang dagiti customer ni itay. Liam. Adda ka matgayam dito'y. Sip-sip kan managin bubukod. Di ka kumamat agsawi ti kasta, Mario. Saan apod no dagitang ipagpabasol mo kanyak? Sana ka kasta atawa. Di ka man. No talaga asaan ka asip-sip. Kan managin bubukod. Apay nga rod asaan apatas ti bilang ti customer tayo. Adda yung ad-adukan ka. Gaputa si ka ti paborito ti bus tayo. Sana apod no dayta, Mario. Talaga lang amin asay-sayat at ti trabaho. Tapno awan maibaga dagiti customer tayo. Agbaybayad da iti husto. Isu arumbang laeng. Ngay paay tayo tinasayat at serbisyo tayo kadakwada. Adula amin. Ti kunamkit di. Adda siguro ibagbagam apang madakas kada kami. Isu asaan da kami akayat dagiti kliyente. Nang runa, nukas di ang awan ka. Awan kinapudno dagitang ibagbagang. Ala, naawan na sayat ng ibagam. Panawan ka. Tapno awan ti Riri. Takrot kamt gayam. Awan mat gayam ti kabaalam kanyak. Makaamo ka. Nukasta ti panunutan. Basta siya. Diyak kayat ti apa. Ala, agtugaw kayo pa'y, Mario, Liam. Adda napatig nga ibagak kada kayo. Anyat ibagayo kada kami, madam. Uwan nga agpaiso, madam. Anya tinapatag na ibagayo. Naamwak ngamin akanayon ti panagsinnong batyo. Apay kadi. Anya kadi launay ti diyo pagkinkin na awatan. No siyak. Awan mading aramid ko, madam. Damagan niyo kan ni Liam, no anya ti parikot. Awan madingar aramidak matamana. Mario, amom no anya ti pudno. Lastog ka talaga. Agpasipsip ka man kit din. Isung agsao ka manan iti kasta. Mario, anya ka kadi. Agkapiya kayo. Gaputag kakadwa tayo amin ditoy. Isu arumbang laang agkikinnaawatan tayo. Kasano? Kat madlaw mat aday to'y asip-sip kan lastog a tao ti kanunungan nyo. Saan kumamat akasta ti panagsungsungbat mo, Mario? Laglagi pa. Ni Madam Ana ti kasarsarita ta. Pangaasiyo, agkapiya kayo kuma. Agkakadwa tayo ditoy apagmasahyan. Iso arumbang nga agtutunos tayo kuma. Kas nakunakon, madam. Awan kanyak ti parikot. Isu asaan asyak ti bagbagaan nyo. Amok ti pudno a mapaspasamak, Mario. Isu nga agpanunot ka, itata na sa papay. Awan madingar aramidan kan kaniliham. Isu apang nga asip. Tabaliwa mon ti madiatratom kan kuana. Sige, madam. Siyaklatan ti agpakumbaba. Bayan niyo kumalatan ni Mario, madam.
Saan met nga rod ang mabalin a basta baybayan milatan ti kastoy ang mapaspasamak ditoy. Panagkikinnaawatan ti kayat mi. Gapo takasta ti rumbang. At iti kape anak ko. Agkape kapay kabayatan ti panaglutok iti pangrabyan tayo. Agyaman ak nanang. Kumusta ka mat iti trabaho yo anak ko? Nasayaat mat nanang. Iso nalaan. Tatalaga ka na yung napudot ti ulo kanyak ni Mario. Nga oray awan mat araramide kun kwa na adakas. Ala, baybay amlatan anak ko. Kasla saan ka nairwam kun kwa na. Tinapatag kat awan madi nga aramid mo. Dayta ti kasayaatan. Masakit anak namin no dadong mananang. Araramidak mat ti amin. Tapno makibagay kadakwada. Ngamdakas lata ti panagkita da kanya. Basta pagtali na udem ti kinasaya at itapuso man ako. Baybay amlatan no anya ti kayat da nga ibaga. Tinapatag kat saan da ka akabilan. Agyaman ak iti panang palagip yung kanyak nanang. Ala, bayan nyo. Jak ida tutupan. Nakapalas ka matgayaman, Liam, ading ko. Mapan ka din agtrabaho. Wen manang. Adda ngamin meeting mi ita. Iso amasapol amasapak asumrak. Ala, agiddantan amapan. Idagas ka iji massage clinic yo. Sige man nga rod manang. May mayat nga agpeso. Tapno daras makadano nak. Wen mala, mapanta nga rodan. Saan abale? Nakapakada akmatan ka ni nanang itay. Uray siyak manang. Ala, mapanta nga rodan. Apay apinaya bandak dito'y opisina yo, Sir Rudy. Kunak man madamiting tayo ita. Kaya't kapay ngamin ang makasarita. Saan pa'y nagpamiting kami iti asawa. Napatag ti bagakan ka. Anya dayta, sir? Amo Mariam. Mapan kami nagnad iti asawa ki Jay Canada. Alaan da kami dagiti anak ni Jay. Di mi kumakayat hanggang magpasubnod namat. Isu apat gan milaangan ida. Kastagayam, sir. Nag-asat kayo talaga. Ngam, kasanon to'y massage clinic yo. Irekap yo kading? Saan ko nga aramidin dayta? Ket isu akinasarita ka ita. Gaputasi ka ti pangitalkak iti daytoy a massage clinic. Ha? Amok ngamin adi mon tubaybayan. Gaputa amok kan mariknak. Napatagkan ka ti massage clinic. Pudno ka di tinangag ko, sir? Italak yo kanyak ti negosyo yo? Wen, kat siganto ti manimaton. Gaputa agtalakak iti kabalam. Agyaman ak iti panagtalag yo, sir. Kat ikarik, jak to baybay antoy massage clinic yo. Tada ito iti kang runa na pagtataodan ti pagbibiyag mi kadag iti kakadwak a masahista. Agyaman nak, gaputa da kayo amin itaamiting tayo kakadwa. Napatag ngamin ti kayat mi nga ibaga nga agasawa. Hoy, sip-sip. Amom ka di, no anya ti ipamiting da? Agdangag kalatan, Mario. Kayat ko nga ibaga, amapan kamin agnaad kaniana nga asawa ki Jay Canada. Alaan da kamin dagiti anak mi Jay. Kayat mi nga iyabkas tinalaos a panagyaman mi. Iti unos ti adu atawan a panagkakadwa tayo. Iti daytoy a massage clinic. Sigurado. Siyak ti pangitalkanda iti daytoy a massage clinic. Dumngag kalatan, Mario. Nakababain, numadlaw na ka ni Sir Rudy. May sapay ang napatag-akayat kong ibaga. Ket niliyam itan ti agbalin a manageryo. Gaputa iso ti pangitalkak iti massage clinic. Ano niya? Uy, Liam. Talaga sip-sip ka niya. Nakita kinarik namin ngamin ti kinapudno nga agtrabaho.
Ken, narik nami nga adda ayat iti puso na. Kat iso ti pangitalkan mi iti massage clinic. Kat sapay la kuma, tagtali na ti kinasaya at to'y negosyo nga ibati mi kaniliyam. Mamati ak nga agdidinanggay kayo. Tatlo agtali na ti pagtataudan, ti pagbiyagan niyo. Agyaman ak iti panagtalakyo kanyak, sir. Kat ikarig, aramidak ti amin nakabaalak. Tapno agbalin ana-anayas latat ti taray to yung negosyo yo. Apay mat adinong parnak, Mario. Amumat ngagtaktak derak dito'y igid. Saan ka di? Sorry Sir Liam. Diyak ngamin amo, at da ka dita anak katakder. Kasano kumadi mo, amo? Kaya't nagsawak met. Kinablawan ka pa'y, saan ka di? Dinamag ko pa'y, no nakamanukan iti home service. Diyak ngamin nangag, sir. Pasensyakan. Pangasim ko, Mario. Di nakawagan iti, sir. Kaputawan mo tinagbaliw. Siyaklatamat ni Liam apadam amasahista. Agpapada tayo lang. Di ka man agin sisingpat. Sip-sip. Amo ka. Iso nga intalak da sa Rudy kan kati massage clinic. Gaputa sip-sip ka. Diyak kaya ti makirikirkan ka. Iso amakamukan. Panunutom na ta. Noan niya ti kaya't mga panunutin. Bastawan mading aramid ko. Agin sisingpat kakit di Ang kita man. No kabaalam nga aramidan dagiti sigud nga aramidan ni Sir Rudy. Kas ingkari kadakwada, aramidak ti amin akabaalak. Tapno agbalin lata na saya ti taray to'y massage clinic. Apag trabahuan tayo. Naggasat ka talaga, anak ko. Gaputa si ka tinangitalkan dagiti amo yu iti imbati daan negosyo. Uwan nga rod, nanang. Kitamuyo. Nakuna ni Sir Rudy, ano agbalin kami anasaya at kadagiti kakaduak. Talaga nga itendan kada kami ti massage clinic. Nagsaya atin ngay no kasta, anak ko. Talaga nagsaya at dagijay nga agasawa. Ala, saysaya atin yung arod. Tapno agtultuloy tigasat yo kadagiti kakaduam. Uwan, nanang. Naimbag nga oras mo, Liam. Agpamasayak man. Mabalin? Sir Rudy? Da kayo kadingag paiso? Wen, siyak. Kahit agpalista ko na, agpamasayak nga agpaiso. Sige, sir. Agpalista kayon. Asino ti kayat yung amang masahe kada kayo? Sika, ti kayat ko amang masahe kanyak. Awan parikot, sir. Siyak nga rin timang masahe kada kayo. Amum Liam, naamwak amin ang napaspasamak dito'y Pilipinas. Nga ureada kami di Canada. Sir Rudy, pasensya kayo na. Saan ko ngamin na kontrolado amin agaraw dagiti kakadwak? Mahuhatag ti kayat mo asawen. Ket tapno awanan ti rason nga agkusit, ken umapal dagiti daddumakan ka. Aramida kunti plano mi iti asawak. Ha? Anya ti kayat yung asawan, sir? Kinapudno na. Talaga plinano mi iti asawak ti agbakasyon dito'y Pilipinas. Tao may miipagnadag iti papeles. Tapno maipanagan kan ka ti massage clinic. Ha? Sir Rudy? Nakita, kinarik namin idipay ti kinapudno mi iti daytoy at trabaho. Isu arumbeng laeng, asika ti mangimaton. Kanagbalin nga akin kukwa iti massage clinic. Sir Rudy, jak amunuan niya ti sawat. Kaslang amin jak patyon dagiti mangmangag ko ita kada kayo. Rumbang laeng amaragsakan ka.
Gaputa ko kwamton da ito'y a massage clinic iti mabiit. Nakaragsaksakak, sir. Ngam tsaka ti agbalin ama naging bubukod. Gaputa dalam tamat dagiti kakadwak. Nagbalin anapudno iti da ito'y a massage clinic. Makamukan to na maipapan iti dayta. Tinapatag ita. Kat may transfer min, tinagan mo. Sakbay nga agsubli kami di Canada. Da kayo nga ron ti makaamong, sir. Kat agyaman ako unay. Gapo iti kinasayatyo kada kami. Ti Diyos ti mang subalit kadag iti amin a kinaimbagyo. Liam, ading ko, nanagsak kami kanina ng parakan ka. Pudno ti ko na ni manang mo, anak ko. Kat kablaawan da ka. Addan bukod mo a massage clinic. Jakmat ni namnama da ito'y nanang. Ngem, saan ko nga ipaidam ti intad da kanyak apag masahyan? Kukwami amin da iti kadagiti kakaduhak nga agmasmasahe. Talaga anasingpet ka, anak ko. Iso nga agtultuloy latta ti parabor ti Diyos iti panagbiag mo. Jak binukudan ti gasat nga impay ti apo kanyak. Babaan kada sa Rudy ken Madam Ana, Mr. Lonely. Ita, adadapay adimuras ti massage clinic. Nagbaliw meten ti pannakilangan ni Mario kanyak. Ita, adameten bukod ko a pamilya. Kastan ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Liam. Liam pagayam ko naghasat ka. Addaan ka. Itinasaya at apanagpuspuso. Aday tamat lang ti makagapo, no apay anabuslon ti parabor ti apo ken ka. Ket babaan dayta kadag iti nagbalin nga amom. Ala, itultuloy mo ti agbalin anasayat a tao, tapno agtultuloy lata ti ragsakken talna iti biyag mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinaga na Liam iti syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Kan sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Jordan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga aldaw yu amin dita istasyon ti radyo kan kadagiti padak adumdumngeg. Siak ni Jordan. Kayat kuman nga ibinglay ti may sa apakasaritaan iti biyag ko ajak tupulos malipatan. May saak akatutubo ijay bukid non. Gapu iti kinarigat ti panagbiag. Na isadsadak dito'y Cordillera. Bueno papagayam, hintay denggan ti pakasaritaan ni Jordan. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Talaga ka di adisidido ka iti dayta panggap mo, anak ko. Wala nang. Kaputa kahit ko tulungan ni tatang. Tulungan kahit ba? Tanagrigat ti panagbiag tayo dito eh. Iso padasag ti umadayo. Barang ada swerte iti sa bali a lugar. Kat dukas ta ti plano. Awan maaramida kanak ko. Palubusan da ka nga road. Ngam kasanoon ti aramata makwarta. Awan met urnong mi kada tatang iyo. Tapito kayo nga agkakabsat. Kat apag husto laeng matimat-matgadan mi iti kasapulan tayo. Sana bali yan nang. Adamot basit urnong ko iti panagtrab-trabaho kadag iti babak nang. Nga daan nalalawa daga dito eh. Nasaya at nga rudno kasta anak ko. Sumuro ta kadag iti padak nga agtutubo dito lugar tayo. Ama pa ni Jay Cordillera. Ado ngamin kano ti mabalin na pakitrabaho ni Jay.
Kasta ka di, anak ko. Kahit numadaan na iti trabaho, regular to na pawitan kayo iti kwarta. Tapno matulungan kayo kadag iti kakabsat ko iti panagadalda. Sige, anak ko. Palubusan na ka. Kat agan-anad ka iti kaaddam to iti sabali a lugar. Anya nga, Jordan. Nakasaganan dagiti imatam iti papantayo di Cordillera. Juan Rodante. Oh, naibok mo nga Rodan, ti panaglugan tayo iti aeroplano? Win, di ka madanagan. Natsambak abim mabati plete. Isong imbok ko na. Naimbag ata na tiyambaan. When parts, binantaya ka talaga. Tapno man na iti budget tayo. Una, tani. Bitin na talaga ti kwarta. Importante, makadanon tayo di Manila. At damang sabat kada tayo ijay. Kat isudan ton ti makamo iti plete tayo. Kanin tayo. Aging ka iti lugar papanan tayo. Uy, di mo liplipatan ti to valid IDs mo ha. Juan, nakasaganan. Wanya ngay, awan nalipatan nyo kadag iti rumbang alaan nyo agam gamit nyo. Adami nan. Wen, kumpleto dagiti bagahe mi. Kan dagiti importante abanag nga itugot mi, kasi imbilin mo. Masayat no kasta. Bali 5 tayo amin na mapanidya Cordillera. First time ko nga aglugan iti aeroplano. Yeso nga excited ha. Angin, medyo nalidayak. Tapanawak dagiti kapamilyak. First time ko maya dayo kada-kada. Agpapada tayo na kada Brent kanyong. Sana bale. Mayroon tayong tumot lang. O sige, umunag tayo nga roon iti airport. Oh, nakadanon tayo dito yung airport. Dagidahin dagiti kakadwa tayo ang naggapu iti sa bali a lugar. Asit gan tayo idan. Sige, intayo iti ayanda. Pards, dagiti kakadwa ang naggapu iti bukid nun. Masayat mat! Ala, intay agluganan ta mapantayo itayan ti bus terminal. Iso ti pagluganan tayo agturong iti probinsya papanan tayo. May gayon. O sige. Panagkitak mo't kiti kadagiti kakadwami. Ket nasisingpet damat. Iso panagkunak. Ket husto ti desisyon ko asin murot kada Rodante. Sigun iti may sa alalaki asin mabat kada kami dito bus terminal. Iti may sa probinsya iti Cordillera ti papanan mi. Kunadang agtarakan kami iti baboy ijay. Sapay la kuma. Tanasaya ti pagbanagan mi. Iti papanan mi a lugar. Kalpasan na naglugan tayo iti jeep. Nakadanon tayo dito lugar kunada papanan tayo. Jordan, anya jay kunada anagan to'y probinsya nga ayan tayo? Abra, ket maturog tayo kanito ti abalay. Tainton bigat, masapa tayo nga agrihing. Ket magmag na tayo kanaw amapan iti destinasyon tayo. Kunak ano nakadanon tayo? Saan pa'y gayam? Kan apay nga adda pagnan tayo? Sa tayo ito makadanon iti lugar a pagtrabahuan tayo. Uwan nga rod. Awan mat kiti problema kanyak. Ura pa'y magmag na tayo. Tila ang paas dawak. Ket tiimbagada nga adda pagkatan tayo ababoy. Day ta nga rod kat. Pagbagkatan da tayo pa'y gayam iti baboy. Adayumat tinapag na tayo ah. Sakbayan nakadanon tayo dito destinasyon tayo. Uwan nga rod. Talo, aging gat upat nga oras ti dinalyasat tayo. Sakbayan nakadanon tayo dito eh. Isa na banog tayo unay. Pards, apayakas lawan permanente ababalay dito eh. Ken, apayakas lada tayo lang ti agyan dito eh. Uwan nga rod. Kadwa tayo dagiti agtutubo ang naggapumot lang iti sa bali a lugar. Siguro, dito'y da tayo apagtrabahuan. Dito'y tayo agtarakan iti baboy. Wan siguro. Dito'y tayo ataraknan dagiti inawit tayo a baboy. Ti importante, agsweldo tayo iti husto. Tapno damat maipatulod tayo kwarta kadagiti pamilya tayo. Talon ang bulan ti kaadami ditoy. Agtarakan iti baboy. Agluto. Kano maminsan, kat da kami tagparti iti baboy. Ang apay nga ginggay ta, kat di da kang pagsweldoen manang tasya.
Di kay agdanag, tao may ito di mang pasweldo kata kayo. Ang manang, rumbang kuma pinagsweldo da kami. Tapno damat ipatulod mi kadagiti pamilya mi. Amom, may mayat matlaang nung maurnong ti sweldo yo, tapno dakdakkel ti may patulod yo. Naruamak iti kinarigat manang. Isodyak agreklamo. Saan kami agreklamo? Nauraan niya pa iti ipatrabaho yo kada kami. Ang pangaasi yo. Ta itadyo kumamot ti sweldo mi. Urayan yo, yigdan to matlaang. Mauma ako niti kadata dito, Alex. Kaya't kung ti pumanaw iti daytoy a lugar. Uray siyak. Si Kalaang nga. Gimdi tamat amo ti dalan nga agturong iji ili. Iso masapol nga agpaliw ta. Tano maikkan tayo iti gundaway. Pumanaw tayo kit din iti daytoy a lugar. Uwan. Ibagatan to kadagiti kakadwa. Noan niya ti makunada. Sige. Imbag kumamot no itid dati sweldo tayo. Gimaging ka ita. Kat awam pa intid da sweldo tayo. Padda mananda iti lalaki. Kat armas mananda iti awit da. Pagarupat mo kagawahan iti panagtalon. Wano panagbangkag ti awit da. Hanggang saan man. Tapuro armas matikim da. Gusto laki ti hatap ko. Kalaban ti gobyerno da gito'y. Rebuild da gito'y nakikaduan mi. At ipagarup mi. Kat matulungan da kami. Ngamsaan gayam. Tapag balinan da kami lang nga katulong da. Isumit lagayam nga adayo kami kadagiti ayan ti babalay. Saan da kami pa'y apasitgan kadagiti ayan ti kubo da. Sumurot kayo kada kami jaili. Tay agatan kadagiti maaramat iti maangay ng okasyon. Sige, boss. Adamanan mapasama ka pa nagtataripno. Kat masapol nga agisagana tayo iti adu amaka. Boss, sumurot kami to kada kayo iji Naimbaglangan tanamam mo ka, Marta. Tatunggal bumaba kami dito eh. Kat ada ka kays istoryak. No kasta. Urayin nyo manandag iti kakadwayo anapan ijay palengke? Wen, Marta. Takadwami idamang bagkat kadagiti gatangin da. Ta isang at medyo bantay. Kasta gayam. Amon, naglagan tirik na. Tunggal makasarsarita ka. Nagragsa ka. Tunggal makita ka. Uray siya, Jordan. Maragsakan akmat. No daytay umay kayo diti lugar mi. May katlon daytoy agundaway pa nagkita ta. Ket maawatan ba't siguro? Di kahit kung ipakaawat. Wan, maawatan ka. Gaputa uray apagbiit lang ti panagam-am mo ta. Ket agpadatan ni ti marikrik na. No kasta, adamot pa nagayat mo kanyak? Ket wan Angam, aguray ka. Anya jay kunam nga ibaga maipapan kadagiti nangihig kada kayo diti lugar mi? Panagkunak. Kalaban ti gobyerno dagiti nang halak kada kami ditoy. Kaya't minti makalapsot kada kada. Kaya't minti aglibas manipod iti poder da. Kasta ka di? Sige, tulungan kayo. Tapno makalibas kayo kadagiti kakadwam. Tiam mo mi, ket trabaho tinastrakan mi. Tiam mo mi, ket pagsweldon da kami. Ang imsan mo't gayam, tanagbalin kami lang abag enda. Kasi kayo matbarok. Di kayo matanagan, tatulungan da kayo. Itamot laeng, ipanda kayo iti presinto. Tapno imbestigaran da kayo dagiti polis. Da kami ti makamo kada kayo. Tulungan da kayo. Tapno makasubli kayo iti lugar yo. Agyaman kami unay, Kapitan. Makalapsot kami mutlangan kadakwada. Gaputa menor di edad dagiti doa kakadwayo. Tumulong kami. Tapno makasubli kayon ijay bukid nun. Agyaman kami unay, ma'am. Agtitinulong kami matlaang kadagiti kapulisan. Kan lokal a gobyerno.
para iti pinansyal a kasapulan nyo. Tapno makaawid kayon. Kasano nga, Pards? Talagang agbati ka dito, eh? Win Pards, nakapagdesisyon ako. Agyanak dito, eh. Tada na sa pulak a pagtrabahwak. Ken, jacket agawid. Ngawan man lati may yawid ko kadagiti pamilya. Adakan ka dayta, Pards. Amok matkit di. At di mo mapanawan dito, eh. Pudno dayta. Kaya't ko timang bukol iti pamilya. Akadwak ni Marta. Mawatan ka, Pards. Siya, gawid ak pa'y laeng. Kaya't no adda pa'y tsansa makasubliak dito yung Cordillera. Pagsubliak, takayat ko tiyag trabaho dito, eh. Ejay probinsya ti Benguet ti papanak, no makasubliak to. Sige. Kaya't agan-anad kayo ti biyahe, ha? Wen Pards, sana bale? Taitulod na kami ti may nga officer ti DSWD. Nakaragrag sakak, Marta. Tas ka talaga ti kagasat ko. Ure siyak mata, Jordan. Nakaragrag sakak mo. Ay, ayatan ka unay, Marta. Kastak matkan ka, Jordan. Ay, ayatan ka unay. Kalpasan ti tallo atawan, nadaan kami iti anak. Ket ita, plano mi ti bumisita iti Bukidnon. Ta saan kami anakaawawid ijay, idi adda pandemya. Narigat man dayjay anagdalanak, ngem naragsakak, tanam amok met ti babae, anangayat kanyak. Iti met beneg dagiti rebelde, awan ko man ti maluko da nga agtutubo, wenno asino man a tao. To'y pagayam mo, Jordan. Jordan pagayam ko, agyaman kami tingka insalaysay. Agtalek, agtinulong, agkinaawatan kayo nga agasawa, tapno agtalinaed, ti kinaragsakyo a pamilya. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan ag Jordan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Teresa Calay, kaniti matireksyon, Virgie Paclay, musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan nga Ariel, manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awan ti amok ang nagkurangak iti asawak, ngam apay ana aramid na kanyak ti kastoy. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Ariel. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Addaman ng biyahek, Nadine. Bali talungal daw nga awanak. Isung anusang pailaeng. Tasiksika ti mga sikaso kadagiti duang anak ta. Kat, anyapay ngay, nairwama kun ang kanayon nga agmay-may sa mga aywan kadagiti anak ta. Una, tadakat nga rod trabaho ka. Alang, agan-anad ka kumaakanayon. Sa nabalay, tamatong palan jay karikan ka. Nga itaatawanan ti panagkalay sa ata. Lukas ta, adan urnong mo? Adamatan, ket sumarunon to nga iurnungak ti may sapay avan, akayat ko agatangan. Sapay la ko mga rod, tamatong palday ta nga arapaap mo. Iti kasta, saan tan amarigatan amang padakkel kadagiti anak ta? Matungpal na din. Basta agagatak lakit di. Aramidag amin akabalag.
Tapno maipaayan kayo kadagiti anak ta, itinaginawa pa nagbihag. Imbaglakit din, tatabukod ta akwarto iti hotel, ngayon tadagiti nangarkila kadata. Ay, huwan nga rod. Makainanata mo't lang nga anaimbag. Narigat mo't analaka ti trabaho tanya. Ay, awan mo't ngamin ti trabaho analakaitan pare. Kasapulan ti agbannog, tapno adda kwarta. Nagpaiso day ta. Imbagkan ka tabaro ka pa'y. Siya ngay, pamilyado akon. Wana, damat kakabsat ko tultulungak nga agad-adal. Dayta nga rod mo ti pagbilibakan ka. Isun sa saan mo ang masango ti mga asawa. Kitno awan mo't mangayat kanyak pare. Kahit saan mo nga mo nga agaram. Loko ka talaga. Siyempre, armaklaang mo't at ibabaya kursunada. Sa bagay mo't kit di Nadamot dita ti babae amang ipakita iti panaggusto da. Kursunada. Ay katuan mo't pare. Masapul ajay kap-kap na kam ti armam. Kas kumakanyak. Ninadinla ang ti babaeng ayatag. Iti agnanayon. Oh, naimbag man ta nakapasyar ka manan kaanakan. Unanti, di magasa kun taasidag dito'y tinagpasyaran dagiti nangarkila kanyak. Agsubli akto kano, kalpasan ti 3 oras. Katapno sa anak amaburing amang ururay kadakwada. Dituyak pailaang agis tambay. Ay katuan naimbag ta na panunot mo ti dimmagas. Amumat nga agmay-may sa akon dito tadamot amin na nakakasinsin mo'y jabron. Kat kumusta ngay mat ni tatang mo? Nasayat mo't ante. Bayan nyo, tay bagak to apakpakumustaan nyo. Kat ti asawam ngay, kumusta kayo mat? Okay kami mat ante. Ang gayam, itaatawon ti panagkasarmi. Kat awagan kayon to, intundandanin ti panagkasarmi. Ay kat nasayat tapno agbalin kayon aligal nga agasawa. Wen, ante. Oh, tatang, para kada kayo. Anya ngay dagito, Barok. Pasarabok akada kayo. Ginatang ko ijay Manila. Sa dino ijay Manila tinapanam? Iti ayan dante Melba. Iswan nakadagasak ijay Balayda. Ay kasta aya. Kahit kumusta ngay mat ni Anteng? Nasaya at tatang, napintas latta. Kinapudno na, pakpakumustaan na kayo. Ay, nabayagan, day di naudi ang nagkitaan, may. Idin sapay, lamay, day di nanang mo. Agpada kayon nga awan kabalay na, tatang. Nagabrod mo't amin ang anak na. Di pa'y lakit simurot kadagiti anak na iti abroad. Naibagak mo't daytan kan kwa na, tatang. Ngam saan na akayat? Kayat na kano ti agyan dito'y Pilipinas. Manang, agpatulong kami kumakan ka. Anya atulong, Ariel? Ipag namin aminin dagiti kasapulan may apapeles. Para iti panagkasarmi kanina din. Kat numabalin, dito'y pala kumabalayo dagiti ubing. Tawan kadwada iti balay. Ay katuan day talagayam. Yag mo dito'y balay no kasta nga da pagnayo kan minadin. Agyaman ak unay manang. Sige nga rod. Tay tulod mi dito'y balayo dagiti ubing intun bigat. O sige, urayan kayo. Makumikom kayon sa unay nga agasawa Talaga patuluyan yawn ti agkasar? Uwan tatang, tapno malpasan. Nasaya at day tabarok. Tanay, duan dagiti anak yaw. Nagsapa kayon tumat anailawan kinina din. Uwan nga rod tatang. Itami lang ang masikaso ti panagkasarmi. Kasanumot ngamin, nagurnong kami pa'y. Tinapatag, makapagkalay sa kayaw. Congratulations, Nadine, Ariel.
Agyaman kami, manang. Agyaman kami, manang. Maragsa ka para kada kayo adwa. Kamo dyanan na, legal kayo nga agasawa. Wan nga rod, manang. Nabayag nga inururay ko da ito akan itong. Ita, nalpas matlaangan. Sana bale, tasaan ka nga agbabawi anak ikasar iti kapsat ko. Malaksid anasingpet, nagagadpay. Saan ka madanagan, manang? Saan to apulos nga agbabawi ni Nadine, anak ikalay sa kanyak? Agsasaro naman ng tibiyahe kita, bakit? Ket, nasayaat tapno daras ka makaurnong. Uun nga rod, iti kasta, makagata nga pa'y manan iti may sapay awan. Basta agan anad ka akanayon alakay. Uwan, kan uray da kayo mat kadagiti anak ta. Agan anad kayo mat akanayon. Uwan, adda kami lang dito'y amang ururay akanayon ken. Diretso matibiyahe mon, pare. Imbagnusan nga agreklamo ni bakit mo? Ay, saan, pare? Mawatan nak ni Nadine. Ngamin, addaman ng iur-urnungak. Ay, katwa na. Nang runak at naggastos kayo, hindi nagkasar kayo. Uwan nga rod. Ngam tinapatag. Nalpasan ti kasarmi. Mon, pare, angam na eh. Kita ta saan mo mataliw-liwayan ti obligasyon mo kini bakit mo? Narigat unay tinagagat. Kas nakunakon, pare. Maawatan nak ni Nadine. Apay nga taasaan asumsungbatan ni Nadine ti awag ko rin kuana. Nakaturog na tan. Kat mo nasapa pa'y mat. Ay, baybayak man langan. Amangan no makasingaak pa ititurog na. Ay, ni man manang amilatan ti awagak. Ibagak apasyaran namot dagiti aginak. Nulaki dis tasaan abisi. Hello, tatang. Apay nakaawag kayo? Panagkunag, nasken nga gawid kan. Ha? Taapay matatang. Dito'y tayon ton nga agsasarita. May papan itinamuan ti kabsat mo, iti papanay ti palayaw. Ibagayo ka din, tatang. Hindi yung taktakan ti biyahe ka. Amang anusan mo matla nga maawat, no maamuam ti aramiden ti asawam. Anya? O sige, tatang. Agawid ang ngarod. Apay na din. Ibagaman kanyak. No apay ang aramid mo ti kastoy. Agtrab-trabaho ak. Ngamaddamat gayaman sa bali akadwang. Amat maturog iti silikta. Sorry, Ariel. Ngambason mo matlaan. Gapot ang awanin panawan mo kanyak. Amumat nga agtrab-trabaho ak. Para iti masakbayan tayo. Kunak man numawatang dayta. Gapot na awan sa bali ang pagpilya. No saan nga awatan ti sitwasyon. Alam, nakasaganak amang lipat iti inaramid mo. Basta liklikam dayta lalaki. Umalis tayo iti pagabangan. Pumanaw tayong dito eh. Pasensya kan, Ariel. Ngam saanan asika ti ay-ayatak. Sumurutak kini Daniel. Gaputa masikuga kon. Anya ti kunam? Kasta kalakakan kati panangisinang kanyak. Idinto takakas kasartalaan. Nagpasikog kaadagos iti lalaking. Napasamakan. Iso nga awanan maaramida. Sumurutak kini Daniel. Kat dagiti ubing. Agtali na aday ti sidong ko. Gaputa ubing dapay. Ken siyak tinakairwaman dakad kadwa. Mangtad kalaangan iti suporta. Pangasim na din. Saan ako mamata panawan? Pagsaritaan ta na sa ihat na ito'y. Agpagpakaasyakan ka. Nakaikad nga kon, Ariel. Kat sapay la ko man. Tapalubusan na kon. Gustong dayta pa ng kamkamat mo iti asawam. Awanin ti maaramidam, no kayat nan ti sumurot iti lalaki na. Amangan no isupay ti pakaisagmakam,
Lalaki ro gayam da dya babae. Naglaka, nagpasulisog iti sa balay. Tatang, Jack maklo na saan na kung ngayayat iti asawa. Kaday jayan na lalaki ti kayat na. Awanin ti maaramida, Barok. Do kayat mo ti makabalas kadakwada, idarum mo ida. Saan, tatang? Jack kayat nga idarum ti asawak. Gapot ay ayat at unay. Ngam saan na kangarudan na kayat? Tatang, anya ti rumbang aramida. Tapno agsublikan yak ti asawak. Ti rumbang aramida, aklo ni maun ti kinapudno, asaan na kan nga ay ayatain ti asawam? Ay naadin ko, agin inum ka manan. Anya ka din ti mapaspasamak ken ka. Saan mo ka din akayat ti agtrabaho? Awanan ganas mga trabaho. Tanapukaw kumatan ti asawa. Mana? Kastamlatan iti agnanayon? Makamuditan. Doon niya ti mapasamak kanya. Saan ka kadi amaasyan iti bagim? Siyak ti maasasyan kan ka. Kayat ko apagsasawan ni Nadine. Gapo iti naramid na kan ka. Ading ko, saan mabalhin akas tamlatan iti agnanayon? Sikat ti awan basol na? Ngam sikat ti agikarkaro? Jack amo, manang. No kasano ak makalipat. Jack amo. Noan niya ti rumbang nga aramidak. Anya daytan nga itsuram, pare? Apay anak umay ka, pare. Anyat masapul mo. Damag ko nga minasan kan nga agbibiyahe. Dayta ka nulat ta nagin-inom ti aramidam. Gaputa Jack maklon. Akas tuyen tinagbanagan ti biyag ko. Awanan sirbi dagiti arapa ako iti biyag. Kaslasan ka lalaki. Nagkapsut mo ti pakinakam mo. Panubok lang daytaken ka, pare. At daga po amin dagita, no apay mapaspasamak ken ka ti kasta. Anya tiga po, pare. Ibagaman. Siguro, sana da kayo tinaituding iti tunggal may sa kinina din. Saan ikarikan ka ni Nadine, pare? Anya pa'y lang ti sapulan na kan ka. Awanan bain kit di balang kantis. Day tangarod tinasakit. Gaputawan mo't amok ang nagbasulak. Agmubon kan, pare. Sumurot ka kit di kanyak. Dua avanti ka sapulan di mangarkila kanyak. Agtrabaho ka kit di. Iti kasta, makalipat ka. Hustaw, tinako na tigayam mo, Ariel. Iliw-liwag mo, dayta napasamak ka. Nagtrabaho ka. Iti kasta, saan ani na din ti kanayon ang mapampanunot mo? Sige, tatang. Padasak ti bumangon. Kasta saan mo kumadadail ang tibiyag mo, gapulaan kininadain? Adu kami amang ipatpatigkan ka. Kasla sa anak ang makalipat. Duag talinaudak dito lugar tayo, tatang. Kaya't ko ti agpakasyon ijayan ni Auntie Melba. Nasaysayat pa'y. Tapno daras ka makalipat. Kasta gayam tinapasamak ka kaanak ka. Unay ba't nagasgasat mo? Uwan nga rod, Auntie. Doamok la kumakastoy ti aramiden na kanyak. Uray saan kami la kuman ang nagkalaysa. Awan mat nga rod makaammo, no anya dagiti mapasamak iti masakbayan. Nasakit lang ang tinakang konti. Impay ko mat amin kan kwa na. Ngam, kinurang nalata. Sinayang nakakaanakan. Di kat agyaman, taawan madi nga aramid mo. Ita, isukit din tinagaramid. Baliktad sa. Di tayo ang mapanagnikan, Auntie. Asaan laang alalaki ti ammo nga ti mangloko.
Uray babae. Kabaalan dangat, timang loko. Aging gaita, awan pa'y turong tibiyag ko, Mr. Lonely. Jack pa'y nakailiw-liwag iti inaramid ti asawa kanyak. Tuy pagayam mo, Ariel. Agyaman nakpagayam Ariel, iti na ito'y apakasaritaam. Ket ti makunak, uray kasta tinapasamak, agsingsing pet kalata. Gaputa patsek adumteng tumatlaang tiragsakken ka. Saan napasig aliday latan ti mariknam. Gaputa saan mo a-deserve ti kasta a mapaspasamakken ka. Kumararag kamot lata iti apo. Ta iso ti numero 1 a mangiwanwan ken ka. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Ariel, manipod syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti mat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Rebutazo. Kan musical scoring, Dante Martinez. Sound effects, Jonar Rebutazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.